Сӕ спортивон цӕттӕдзинад равдыстой, йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕ. 70 сабийӕ фылдӕр архайдтой «Веселые старты» мадзалы. Спортивон комплекс «Манеж»-ы цы бӕрӕгбон бацӕттӕ кодтой, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Яна Бежесовайыл цӕуы 11 азы. Йӕ хоимӕ иумӕ бацархайдтой акци «Лето без границы». Сабитӕ зарядкӕйы се уӕнгтӕ айвӕзтой кикбоксингӕй дунейы чемпион Айларты Тимур ӕмӕ тхэквондойӕ Европӕйы чемпион Цакъоты Сӕрмӕтимӕ. Уӕдӕ иннӕ сывӕллӕттимӕ та сӕ цӕттӕдзинад равдыстой ерысты. Я не могу детям Тынг ӕхсызгон мын вӕййы сывӕллӕттимӕ архайын, семӕ ныхас кӕнын. Уымӕ гӕсгӕ кӕддӕриддӕр ахӕм мадзӕлтты зӕрдиагӕй бацархайын. Янӕимӕ ма иумӕ мадзалы архайдтой 70 сывӕллоны. Инклюзивон хъӕзтытӕ фыццаг хатт бацӕттӕ кодтой Дауны синдром кӕмӕ ис, уыцы сывӕллӕттӕн ӕххуысы Цӕгат Ирыстоны ӕхсӕнадон организацийы уӕнгтӕ. Фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрад нын рахай кодта субсидитӕ, уыцы фӕрӕзтӕй сывӕллӕттӕн бацӕттӕ кодтам ацы бӕрӕгбон. Майдантӕ, спортивон инвентарь, уыимӕ ма ӕппӕт аивгӕнӕн мадзӕлттӕ дӕр. Се вӕрӕн бахастой Российское движение школьников-ы бархионтӕ, Цӕгат Ирыстоны педагогон колледж ӕмӕ Уӕрӕсейы социалон фӕдзӕхстады фонд. Сывӕллӕттӕн сӕрдыгон бӕрӕгбон бацӕттӕ кӕныныл бацархайдтой амалхъом адӕм дӕр. Цыхуырбаты Инал, Саджеты Сослан ӕмӕ Тасойты Артур. Делаем вот так. Время перемены директор куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ахӕм мадзӕлттӕ сывӕллӕттӕн ӕххуыс сты ӕхсӕнады хи хорз хатынӕн. Уӕдӕ сӕм цы ӕнкъарӕнтӕ сӕвзӕры, уый дӕр къаддӕр ахсджиаг нӕу. Калоты Дзерассӕ, Дана Малышева, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.